Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eni Sulastri dari SMK Kesehatan Bakti Indonesia Medika Blitar kelas 11 Keperawatan 1. Di sini saya akan menerangkan cara latihan napas dalam dan batuk efektif. Yang pertama ada persiapan alat. Yang ke satu, alatnya ada sputum pot berisi desinfektan. Yang kedua ada kertas tisu. Ketiga ada bengkok. Keempat ada perlak. Yang kelima ada sarung tangan. Yang keenam air minum hangat. Dan ketujuh buku catatan. Kemudian cara kerja. Yang pertama, jelaskan prosedur pada klien ataupun keluarga klien. Yang kedua, mencuci tangan bersih dan gunakan sarung tangan. Yang ketiga, minta klien untuk meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen atau perut. Keempat, latih klien untuk melakukan napas perut. Yang caranya yaitu menarik napas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan. Jaga mulut tetap tertutup. Yang kelima, minta klien untuk merasakan mengembangnya abdomen atau perut. Yang keenam, minta klien untuk menahan napas hingga 3 hitungan. Yang ketujuh, minta klien untuk menghembuskan nafas 3 hitungan lewat mulut seperti meniup. Yang kedelapan, minta klien merasakan mengempisnya abdomen dari otot. Yang kesembilan, pasang perlak di pangkuan bila klien duduk dan pasang perlak di dekat mulut apabila klien tertidur atau terbaring. Kesepuluh, minta klien untuk melakukan napas 2 kali. Dan yang ketiga, napas seperti inspirasi, tahan napas, dan kemudian dibatukkan dengan kuat. Yang selanjutnya, tampung lendir dalam sputum pot. Ke-12, bersihkan mulut dan hidung dengan tisu. Kemudian berikan air minum hangat kepada klien. Kemudian kita rapikan alat, mencuci tangan, kemudian kembali ke klien untuk mengevaluasi bagaimana perasaan klien setelah diajari cara latihan napas dalam dan batuk efektif. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.